Marko 15. Ai straz o diminiatsi le bare raša inkerde jekh ris le phurenca ai le sičhardenca ande o Ramomos, ai la antregona krisasa, ai phangle le Jesusos, ai ingerde les, ai dine les ka o Pilato. Ai o Pilato pušla les: San tu o amperato le Židovongo? Ai vo da atveto ai phenda leske: Tu phenes kado. Ai le bare raša došarde les bute dželenca, numa vo či da čisosko atveto. Ai o Pilato pušla les pale ai phenda: Či des čisosko atveto? Dikh so de dželi von phenen karing tute. Numa sa o Jezus či da čisosko atveto, kadea te o Pilato čudisajlo. Akana ka kodja pa čhiv, vo mukelas lenge jekhe phangles, kas godi von mangenas. Ai sas jekh ženo kaj bušolas Barabas, kaj sas phanglo kodolenca kaj buntuisajle sas lesa, ai kaj mudarde sas andi o bunto. Ai le manuš cipinas zurales ai line pe te mangen lestar te kerel sar vo kerda lenca kana godi. Numa o Pilato da len atveto ai phenda: Kamen tume te mukav tumenge o amperato le Židovongo? Ke vo žangla ke le bare raša dine les leste pala e žaluzia. Numa le bare raša vazde le manušen, kašte vo te šaj mukel lenge maj mišto le Barabasos. Ai o Pilato da atveto ai phenda lenge pale: So kamen tume atunči me te kerav kodolesa, kas tume akharen o amperato le Židovongo? Ai von cipisarde pale: Cho les pe o trušul! Atunči o Pilato phenda lenge: Sostar, sosko nasulimos kerda vo? Ai von cipisarde inke maj zurales: Cho les pe o trušul! Ai kadea o Pilato kaj kamla te kerel pe le manušengi, da len le Barabasos, ai mukla le Jesusos te mardžol, ai kotsar te chon les pe o trušul. Ai leketani ingerde les ande e sala kaj bušol pretorium, ai von akharde ande jekh than sa leketanen, ai von vuriade les ande jekh bunda brazba, ai šučisarde jekh korona kan rengi, ai chode la pe lesko šero. Ai line te den les jekh džez lašo: Te trail o amperato le Židovongo! Ai von malade les pe o šero jekha rovljasa, ai čhungarde pe leste, ai denas čhanga, ai luvudinas les. Ai kana von marde peske muj lestar, von line tele e bunda e brazba pa leste, ai vuriade les ande leske gada, ai ingerde les avri te chon les pe o trušul. Ai von chode pe musa jekhes kaj bušol Simon anda e Sirena, kaj nakhelas kotsar, ai avilo sas avrial anda o foro, o dad katar o Aleksander ai o Rufus, te vazdel lesko trušul. Ai von ingerde les pe o than e Golgota, kodo bušol o than katar o šero lamartiako. Ai von dine les te piel mol amime mirasa, numa vo či primisarda kodo. Ai kana von chode les pe o trušul, von vulade leske gada, ai khilde penge loteria pe lende, so te lel svako jekh anda lende. Ai o trito časo sas, kana von chode les pe o trušul, ai opral sas ramome e ram sosa došarde les: O amperato le Židovongo. Ai chode lesa duj čor pe o trušul, o jekh pe leski rig e čači, ai o kaver pe leski stingo. Ai o ramomos pherďilo kaj phenel, ai vo sas džindo le bezehalenca. Ai kodola kaj nakhenas kotsar straminas les, čhinonas penge šere ai phenenas: A, tu kaj peraves o templo, ai vazdes les ande trin džes, ažutisar tut korkoro, ai vuli tele pa o trušul. Ai sa kadea vi le bare raša marenas penge muj ai phende maškar pende le sičhardenca ande o ramomos: Vo ažutisarda le kaveren, ai pes korkoro naštil te ažutil. Mek o Kristo, o amperato le Izraelosko, te vulel akana pa o trušul, kašte ame te šaj dikhas ai te pačas. Ai kodola kaj sas lesa chodine pe o trušul straminas les. Ai kana avilo o šovto časo, avilo jekh turnjaričimos pe sa o cem, ži kaj o injato časo. Ai ka o injato časo cipisarda o Jezus jekhe zurale glasosa ai phenda: Eloi, Eloi, lama sabaktani? Kodo bušol: Muro Del, muro Del, sostar muklan ma? Ai uni anda kodola kaj tordžonas kotse, kana von ašunde kodo, phende: Dikhen, vo cipil pe o Elias. Ai jekh ženo našlo ai pherda jekh sponža šutesa, ai choda la pe jekh rovli, ai da les te piel ai phenda: Ašta, muken te dikhas te si ko Elias avel te lel les tele. Ai o Jezus cipisarda jekhe zurale glasosa, ai mulo. Ai o firango ande o templo šinďilo ande dujende, de opral ži tele. Ai kana e bari ketana kaj tordžolas kotse muj mujestar lestar, ai dikhla ke vo cipisarda kadea, ai mulo, vo phenda: Kado manuš sas čačimasa o Šav le Devlesko. Kotse sas vi juvlea cai dichenas de dural, mašcar lende sas e Maria Magdalena, ai e Maria e dei catar o Iacob o tsinoro, ai catar o Ioses, ai e Salome. Cai vi lenas pe pala leste, cana vo sas ande e Galileea, ai podainas les, ai but caver juvlea cai avile sas lesa opre ande o Ieruzalem. Ai acana cana peli e reat, ai cai sas o djes le lašarimasco, cudo si o djes angla o sabat, o Iosef anda e Arimatea, iec gindo crisinatori, cai vi vo ajucherelas pe e amperația le Devleschi, avilo ai ghelo andre tromasa cai o Pilato, ai mangla o stato le Iezusosco. Ai le Pilatusosche sas šodo te si che vo sas vujem mulo, ai acarda peste e bari chetana, ai pušla pe lestar te si che vo sas vujem dedumut mulo. Ai cana vo la o gor catar e chetana e bari, vo da o stato ca o Iosef. Ai vo činda šucar gonesco pohtan, ai la les tele, ai vureada les ande o pohtan. Ai thoda les ande iec groboševo cai sas avri vunado ande iec plai, ai spida iec bah angla o vudar le groboševosco. Ai e Maria Magdalena, ai e Maria e dei catar o Ioses, dichle cai vo sas thodino.